kapalibutan ta at tamanong ta. Kapalibutan ta at tamanong ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manangod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato ka Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan ta at tamanong ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Bear Brand Junior, para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. Na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may
katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang saindang mga inagrangay asin kahagasimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Hapon sa tuya gabos, aldaw na Huwebes, petsa 4 na po kan bulan na Pebrero 2021. Welcome po sa programang 2D sa GB. Sa ngaran ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Siringman kan sa kuyang kaibanan sa lado teknikal. Si siya niyaon, si Kuya Manny. Long time no si Kuya Manny. Ako po si Councilor Nong Dawal Kanman ito. Kita po ang magiribanan sa laog nin sarong oras. Kasabay niya ito sa pagatod kan programang ini ang mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Dyan lang po sa Mayninong sa hotel. Dyan po sa Old Albay District. Sa panginginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Kasabay po si Kuya King Rinaldo, the weatherman. Yugun man Kuya King. And of course, siya man po dyan si Sir Mondaen, Pading Toots Disolo, Ian Buena, and si Sir Willie Isplana, pati si Jos Barcelon, dyan po sa 2D Special Projects. Of course, Cinda Carla and Jean Rose. Una ko kani yung pag-pronounce kan ngaran mo, Jean Rose. Jean Rose palan. Dahil kita ki background music ko niyan ta. Dahil internet, no? Sa masunod gayud, madaran ako didiki. Okay pa niyo, Kuya Manny? So, pigsusurusok-sok baga dyan? Okay pa? Di, anong number ini? Anong number? Number 3? 5? O sa masunod, madara kita ki so tubagang susaro kong cellphone ta may mga naka-record ako duman na mga background music. Siring man po, kasabay niya to ang samuya pong mga muses. Si Ate Erika, siring man si Ate Hazel. Kami gabos, nangungumusta asin naglalaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Ani ba sa tuya siguro kakao na po ni Baduya, Sinapot, Balisuso, Binotong, siring man naghihigop ni mainit na kape. Ano nga yung pag-uristoryan niya tungo niyan? Oy, maray na hapon palan kay Charos, si Charot, Charot Ardales, dyan po sa Civil Subdivision, sa Sipi, no? Sa Daragalbay, siring man si Chuck Lars, and of course si Manay Mili, Bitangkor, dyan po sa Our Ladies Village, Bitaano, Legazpi City. Siring man mga parantabay niya to dyan sa Rapu-Rapu, sa Manito. Good afternoon tabi, kagawad Jun Sulinap, asin pagiribang mga konsiyalis dyan sa Sangguniang Bayan kan Manito. Siring man kay Mayor Jem Daep, of course kay Vice Mayor Lito Bilyodo. Maray na hapon tabi sa Indo. Kay Pading Greg Bayna, Pading Michael, si Pading Nad, si Sir Jerry, si Saypa, si Kyle, si Primang Malu, and si Ate Joy Binitis, no? Maray na hapon tabi sa Indo. Ano nga yan pag-uristoryahan tangunyan? An mainiton bagang ngunya na mga topic, yung tukawang kan mga aki dyan sa kuan, dyan sa mga kotse. Iyo ang pinakamainit ngunyan, alagad ang sabi po sa Bareta, para mientras na pinagsuspendir muna kan Land Transportation Office, siring man kan Department of Transportation, ang implementasyon sa laog ni nagkapirang bulan, ninhuli po sa mga kalituhan, no? Mga kalituhan kan implementasyon. Ano bang yung talaga ang basihan? Kan
paggamit ka nasambit ng mga tukawan para sa mga kaakian niya to, an langkaw kan aki o an edad. No? So, pigadalan man ngunyan, pati po an pagkaag o pagbugtak kan nasambit ng mga tukawan kan mga aki sa mga pampublikong sasakyan. So, mientras po na pinag-uurlay-ulayan ninda iyan, si Congressman Salceda nagpaluwas po ni na saro pong panukalang batas. Ini pong House Bill 7881 o ini pong pinag-aapod na Ease of Paying Taxes Bill na may katuyuan po na ma-modernize o maging moderno ang paagi nin pangunguliktan nin buwis akan BIR. Asin hindi databi na panukalang batas na ini o pag na-implementar, matao databi ini nin kasiguruhan na ang mga buwis mababayadan asin makukolekta sa pinakamagian asin madaling paagi asin magkakaigwaman in proteksyon ang mga taxpayers. Sumagayon po iniong panukalang batas. No? Sa irarom po kan ano ngaran kay ni kan panukalang batas na iniyo, ang mga taxpayers databi, ang mga taxpayers databi, kasabay na ang overseas Filipino workers, pwede na po na mag-apply nin mga tax identification numbers o inipigapod niya itong TIN, ining TIN, asin magbayad nin buwis na dahil na po kaipuhan ang physical appearance o pagpasiring mismo duman po sa mga opisina kan BIR. Dahil na po kaipuhan na magpasiring duman. An kadaklan po kan mga mamamayan niya to ngunyan napapawot. Magpasiring duman kuya mani sa mga lugar na sa konsensya na mabuwis, mabayad ka nga niya kitax, haluyong ka pa magpaparapila. Sa arog po kaning paagi, itong magkaigwa po nin efficient asin mabilis na proseso nin pagbabayad nin buwis, ini pong mga napapawot na mga parabayad nin buwis, igwa na. Material girl pati. So ini pong mga napapawot na mga parabayad nin buwis, malanggaw po sa indaan moral, asin magresulta po ini nin paglangkaw nin koleksyon dahil po wara na nin halos kadakol na kadipisilan. Nariparo databi ni Congressman Salceda na dahil sa napakahalaba asin na dipisil na proseso sa pagbayad kan buwis, asin an pagiging bukas kaini sa abuso o pag-ikit. Pag-ikit. Kaya databi buminagsak ang tax moral kan mga Pilipino. So, yan po ang katuyuhan, asin rason, kung nga ta nag-file po si Congressman Salceda kaining House Bill 7881 o ini pong Ease of Paying Taxes Bill para po magtas giraray ang tax moral ka namamanwa ang Pilipino sa paagi po nin moderno, asin epektibo, efisyenteng paagi nin koleksyon nin buwis dyan po sa BIR.
Uy, maugmay ning bareta para sa tuya di po sa Segundo Distrito, Canalbay. Lalong-lalo na po itong mga gustong-gusto po na mag-adal nin mga technical vocational courses. Naisumiter na po ni Congressman Salceda kay Secretary Isidro Sid La Peña, ang Director General kan TESDA, ini pong request for 71 million additional funding for TESDA's banner. Uyugon mo an. Apuera po ini kan allocated na 63 million sa paagi po ni na manlain-lain pong soft collection o soft allocations. No? So ini pong 71 million pesos na piga request ni Congressman Salceda, ini po ang magiging budgetary breakdown kay niyo. Sa step, sa pong forma ni training, ining skills training for ano nga nito sa step tabi sermon? Special training for employment program, may 25 million tabi ni, 25 million pesos. And then iniong TWSP, magkakaigwa man po ni na proposed 15 million budget. Ining PESFA, 5 million. Tapos yung share kang TESDA sa Universal Access to Quality Tertiary Education, 8 million. Wow, ini ang puwerte. Ini ang maray. Ini ang maray. Ay na ito. Abergaw. Yan. Ini ang maray. Diyan po sa Daraga. Yung Daraga Human Resource Development Center, diyan po sa Anislag, makakaresibinin na igwa po ni na proposed allocation na 12 million. And then diyan man po sa Fist Malilipot, 6 million. So ini po, proposal pa lang, request pa lang ini. Request pa lang ini. Pero aram naman nindo pag nag-request po si Congressman Salceda dahil lang natatapos yan sa request. Kaya sa mga nagapara-harapo tabi ka na manungod po sa mga training, so oya po may request yung additional. Additional po ini, taigwa na po ni na original na 63 million. Ini po may relasyon duman po baga sa plano ni Congressman Salceda o sa ideya niya na yung popularization po kan Technical Vocational Education o yung TVE. Sabi niya nga ni, an kawaran da tabi in college diploma, dahil da tabi ini o dapat maging hadlang tangani po magkaigwanin maray na trabaho ang mga Pilipino. Sabi po ni Congressman Salceda, sa Fourth Revolution sa Fourth Revolution or Economic Revolution, ako man po databi diploma sa nang kaipuan. Man pala ko nadadangog. Kasi bago pa ko katataram. Ayun na po. So may additional request pong 71 million on top of the 63 million for TESDA. And then breakdown po, nabanggit ko na, STEP, DWSP, PESPA, etc.
Yung iba pa niya itong pag-ulay-ulayan, yung iba pa niya itong pag-ulay-ulayan, manungod po kan na nagkapirang mga issues and concerns. Lalong-lalo na po ini po na maaraman niya to kung gura ano talaga ining presyo kay ni pong mga child seat na ini mataod-taod. Kay po ang maaraman niya to ini tagulpi po ang mga nalilibungan asin naghahanap po ni na kasimbagan kung gura ano databi ang gagastusun ninda kung sinda mapakabit kay ning mga tukawang kan mga aki under the child seat law. Maaraman tayo niyo, mataod-taod sana. Siring man, pag-ulay-ulayan niya to, ini pong tawag dito, ini pong na ito. Ining pinag-aapod ni Congressman Joey na greatest economic reform, yung post-EDSA economic reform. Ano po ini, asinanong bintay kay ni sa mga Pilipino, pag-ulay-ulay niya to ini, mataod-taod sana, pakalihis ka nagkapirang mga hanap buhay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf
with Active Clean. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon, mag-alcohol o sanitizer. Hilingon. Diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba. Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Namipidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bueno, igual na kita nin 35 minutos makalis na po na alas 4. Yaw na kita sa ikaduang parte kan sa tuya pong programang 2D sa GB. Ngayon pong aldaw na Webes. Petsa 4 kan bulan na Pebrero 2021. Maray na pong databi dyan sa pamilya ni Malo Atento Datin Claro. Diyan sa munisipyo kan Manito. Kundi ako nasasala si Malo yaon duman sa Las Piñas City. Para kay Mr. Richard Ortinero, i-follow up ko po ining sa imong kahaputan duman sa opisina ni Kong Joey, ano? Ipasa ko po ining sa imong kahaputan. Maray na hapon palaan kay board member Giselle Salceda, ansamuya pong presidente sa Philippine Councilors League, Didi po Salbay, siring man po sa bilog na Rehiyon Bicol, siring man kay Councilor Vince Baltasar kan siyudad ng Legazpi. Kaya pala ninyo si Vince Baltasar, kapadong-kapado ang barangay dahil nag-skay. Nag-skay pala ni Kuya Manny, nag-ABC President. Nag-barangay Captain and ABC President. Kaya lutong-luto. Lutong-luto na sa pakikipamuhay dyan po sa mga kabarangay niya to. Silbaranta, nagkapara hurubin ang mga leaders ko niyan. Ano? Yaon dyan si board member Giselle Salceda. Yaon dyan si Councilor Vince Baltasar. Yaon dyan si Mayor Jem Daep. Kanma nito, hubin pa. Siring man si Mayor Brandy Arcangel kan Hobilyar.
Siyempre si Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo. At yan sa iyang tugang si Councilor Mark Aguas. Mga rakium pa ini, ano? Mga very promising public leaders. Siyempre duman sa Pulangi, yaon man duman si ABC President Councilor Adrian Salceda. So akin ni Manong Ray. Mga arakiunon pa pero mga rising political stars. Sana iyo na ini an ano ngaran kay ni ba Kuya Manny so mga second liners na, no? So ibatang mga matitibay na mga public leaders medyo nagkakaedad na. Mga millennials ini. Mga millennials. Okay, pagulay-ulayan muna niya ito ining sarupong ordinansa dyan po sa munisipyo kan Manito. Ini pong Municipal Ordinance number 11-2020. Ini pong may titulong An Ordinance Regulating the Operation of Motor Vehicles with Modified Mufflers within the Municipality of Manito Albay and prescribing penalties thereof. Ang author po kay niyo po si Honorable Glicerio B. Solinap Jr., si Kagawad June Solinap, asinman ang co-author is Honorable Gregorio Abellano Baina, si Pading Greg. No? So, ini po na ordinansang ini, naaprubaran po ini kan Sangguniang Bayan, kan munisipyo kan Manito kan nakaagi pong 48 regular session kan Oktubre 28, 2020. Siguro malinaw man po digdi sa titulo pa sana kan ordinansa na regulating, no? Pag sinabi tang regulating, buot sabiyon kayan, garo titringkahan mo kidiit. No? I-regulate. Halimbawa, iyan baga, ano nga ni an apod kan Kuya Manny supig bibirik-birik dyan sa radyo na nagpapakusog, nagpapaluya? Ano ito? So, bulyong. Yan. Ngaya, i-regulate mo daw ngayaan ang tanog kan sa imong radyo, tamakusugon, di bibirikon mo pasiring sa wala, nga ni magluhay. So, dahil mo man talaga pupunduhon, kundi i-regulate sana. So, ini pong ordinansang ini, actually, go po ini ni national directive or similar na legislative document na ansaro pong mayor na katuyuhan, iyo po na maiwasan o mabawasan ini pong bakong maray na epekto sa salud kan tao na daradara po kan makusugo na tanog. May inaput po ako kay niyo kung nga tataan mga kairibanan niya tong mga motorista, mga riders, kung nga tata pigpapalitan angel ang tambutso. Manlain-lain po sa mga simbag, may mga sa pilosopastrong simbag, may mga tama man na simbag, may mga assumption sinda. Pero ang sabi kan sa rupo duman nagaro, may kaaraman ini sa karera nin mga motorsiklo. Na kaya da tabi pigpapalitan ka nagkapira sa satuya, ini pong tambutso, o ining sabi ni Councilor John Solinap, ining muffler, tambutso kan motorsiklo. Tapag no, garo hinaligid ang silencer dyan, garo may gadget dyan sa laog, na ang
puwersa databi kan makina Kuya Manny, nadadagdagan. Pero ini databi pigigibo, kung an sa imong motorsiklo, pigagamit na pangarera. Pag sinabi tang pangarera, yung niyaon duman sa mga racing ovals, no? So yan bagang pigtuturotar-libungan dyan. Imagine nun tayo yan na oval dyan sa Bio, pero ang nagdadaralagan, bakong tao, kundi motorsiklo. No? So yan. Mayapod sinda kaya ni, no? Burudon kaya ko dahil kung nagkatarandaan. Mayapod sinda, garo racing circuit, no? So, mga karirista po, ang nagagaramit kay niyo. Dainin pigagamit dyan sa tinampo. Igwaman kaya ki mga motorista o riders na paguna ninda, karirista sinda. Igwa nga na kung nailing dyan na pag nagabiyaya ko pasirin dyan sa, dyan baga sa Legazpi City, Manitosan, apunta di Jesus Road, magayuno na baga dyan. May nagbabangking Kuya Manny dyan sa mga kurbada. Una mo, kung mga karirista, kung makaligis ka dyan kibatiris, minsan ka, tapo ka duman sampas. So, ang nagigibo kay niyo databi, mga racers. So, saraw po sa pigsikada ni Congressman, ni Kagawad Sulinap, iyo po ining sarong pag-aadal kan Asian Development Bank na nagpapahiling na an ribok databi kay niong mga modified aftermarket muffler na iniyo. Nagoprodusir databi iniyo nin 97 decibels hanggang sa sobra sa 110 na decibels. Na kung saan ang national standard sa natabi kan ribok na pinagtutugutan sa mga residential areas is 60 decibels during daytime and 50 decibels during nighttime. E niya kung nagpupugrot naman agad ang tambutso, 110 pataas, talagang malibungon sa payo. No? E lalong-lalo na ngunyan po, na ang mga kaakian niya to, nag-iiriskwela, nag-aaradal, bako man sa eskwelahan, kundi yaon dyan sa indang mga residensyas. Kung iagian kay niyo nagpupugrot na motorsiklo, makulugon talaga sa payo. So kaya iyo po ini ang tungtungan kay ning ordinansang ini ni Kagawad John Sulinap, asin man ni Kagawad Greg Bayna, pati bukang gabos na mga sanggunian members dyan. Once na na-adapt ini kan sanggunian, nagigida po ining collective opus kan sanggunian. So yun po yan na naging tungtungan. Yung makusugon na tanog kan muffler kan motorsiklo na sobra-sobra po sa standard o sa tinutugutan kan gobyerno, lalong-lalo na po sa mga residential areas. Kasuba ako sa nangani, habang yaong kita sa tubangan kan munisipyo, may uminaging duwang aki na kamotor. Pinapugrot kitudo. At abi yung nagralasik supig kakaon ko duman na tinapay dahil sa nakikig ako. Yan. So, ini pong ordinansang ini, ipapasunod na po ini dyan sa munisipyo kan manito. Kaya, ang scope tabi kan ordinansang ini, iyo po ang gabos po ng mga may sadirin ng motorsiklo asin nagmamaneho, asin man yung mga igwanin na modified aftermarket pipes, asin iba pa po klase nin mga mufflers na mga makukusog, asin nagbabiyay po dyan sa jurisdiction kan nito. Kaya kung kamo po mabiyay sa papasiring sa nito, kung bago kamong taga dyan, pinapaisip po namin kamo na bawal na po dyan ining mga makukusog na mga mufflers. So, yan po ang mga penalties. Ang first violation, warning. Second violation, 500 pesos. Third violation, 1,000 pesos. Fourth violation, 1,500 pesos. And fifth and succeeding violation, confiscation of motor vehicles. Sa kada daatabi, sigun sa ordinansang ini, sa kada violation, ang motorsiklo o motor vehicle with modified muffler, i-impound daatabi. I-impound
sagkod na day mabayadan ini pong mga penalidad na iniyo. So, iyo po. So, ini pong ibang mga yaon ni disordinansa ni Kagawad Jun Sulinap, kuanan lang ini so mga repealing clause, separability, exception, etc. etc. Iyo? O sige. So sana po nasabutan nindo, bako lang po ini para sa mga tagama nito, kundi sa mga nagdadayo tabi dyan, na iguaman po nin mga modified muffler, dapat aram nindo ini. Tapag natuklo ka mo dyan, impounded ang sa indong motor, sagkod na day ka mo nakabayad. Ano ito? Ayos sabi digdi, paano man ngayon so? Dahil na kaniyo. Kung may reclams, daraon tabi duman sa sa tamang tawag dito, tamang venue. Tawan tango na tabi ni na apod kay ni chance na implementary niyo para masanay ni sa karahayan niya to gabos. Igwan na lang kita ng 10 minutos bago mag-alas 5. May nalawag pa sa natabing bareta na ratipikado na po sa Senado yung Create Bill o ining Corporate Recovery Tax Incentive Act. Pag sinabing ratipikado na Kuya Manny, anong bot sabiyon kaan? Anong bot sabiyon kaan? Okay na sa inda. Pirma na sa natabi ni Presidente ang kulang. So yan po na legislation na iyan. Sabi po ni Congressman Salceda, inidaatabi ang greatest economic reform kang post-EDSA years. Second only to economic amendments to the 1987 Constitution. Inidatabing paghali kan mga restrictions dyan po sa satuya pong yung mga economic provisions, idatabi an saro sa kunbaga ipinagbaing baga duman sa gate baga kang kanuya na pud kan Kuya Manny kan so gate valve kang irrigation na pag hinali mo yan buhos ang tubig garo day ni tabi floodgates to investment pag nahali ining restrictions. Okay, so sinabi pa po ni Congressman Salceda na yuman po ang pamayo kan House Ways and Means Committee na ini po na pag-aproba ka ining Create Act, inidaatabi magdi-generate ni na at least 12 million o 12 trillion in combined domestic and foreign investment over the next decade. So pag sinabi niya to na domestic and foreign investment, so negosyo or investment hali sa mga yaon sa nasyon ta, asin yung investment na hali sa ibang nasyon. And inipoda ang inipoda ang lakdang na ining Create, inidaatabi magdadara nin foreign direct investment na posibleng umabot sa $90 billion. And as a result, makrear da iniyo nin maabot sa 1.8 milyones na trabaho o empleyo sa masunod na 10 taon. And kung ini pong mga masunod pang lakdang, lalo na po itong pag-amend digdi po sa economic provisions ng Constitution, madaradatabi ininin maximize impact and can produce some 8.4 million
employment or jobs. Inibagatabi na creation of create, saro ini duman sa mga pillars kan economic recovery niya to, nadarakan na tangani pong makahawas kita digdio sa among apod kan quagmire. Ano nga sa quagmire garo baga sumapuluton bagang bagay na napulot kita duman. Ini pong three pillars na niyo. Primero so roll out kan vaccine. Pag sinabi mong roll out yung pagluwas kan bakuna, tapos ining approval kan create plus yung amendments sa economic provisions. Ini daatabi an sigurado na formula tangani pong makabangon ang ekonomiya kan Pilipinas na pinasukamang kainiong kaining COVID-19. So ini po na creation kan create nangangahulugan daatabi ini nin better jobs for our people, higher wages, more training, more research and development, stronger business, more competitiveness, etc., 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 sigon po kay Congressman Salceda. Okay, 5 minutos bago mag-alas 5, Pumpyang. O, digdi kita sa mga ini pong manungod sa iniong child. So mga unibagang mga tukawang kan mga aki na ini po pigmamandato kay iniong Child Safety in Motor Vehicles Act o Republic Act 1122-9. So, gurano daatabi an kantidad kay niong mga turutukawan na iniyo. May mang lain-lain pala na klase man ining turutukawan na iniyo. Man lain-lain man ang mga kuan kay ni mga purpose. So ini pong sarong klaseng turutukawang kan aki so piga apod na rear-facing child seat. An tukawan na inida nakadesenyo tanganing pugulon ang mga aki na igwa po nin langkaw na 2 feet 8 inches. Asin may gabat na 30 kilos pababa. Ang presyo 4,000 pesos to 17,000 pesos. Iniong para sa mga aki na 30 kilograms pababa ang gabat, asin man may langkaw na 2 pie, 8 pulgadas. 4,017 to 17,000. So ini man na forward-facing child seat, ini daatabi para duman sa mga aki na 15 months to 4 years. Asin may langkaw na 2 pie, 3 pulgadas, sagkod 4 pie, or 4-4. Asin may gabat na siyam na kilos. Kantidad, 9,000 hasta 25,000. Uyugun mo. O di kunduan aki mo, namang iba-iba ang langkaw tapos ang gabat asin ang edad, duwanan sa imong babakalo na tukawan. Oni naman na pigapo din ng booster seat para ini po duman sa mga aki na nag-iedad nin apat sa 12 anyos, asin may gabat na 36 kilos, may langkaw na 4 pie, sagkod 4 pie, 11 pulgadas. Nasa 2,500. Yugun moan. Inya kun an aki mo araw kay mga edad tapos mga gabat kuya mane.
rimatin ang tulong tukawan. Day ka magastos diong hababa sa 20 mil. Uyugon mo Talaga gayod na nagreklamo mananggad so iba. Pero ako sa totoo lang, kumbinsido ako di sa mga tukawan ani para sa mga aki. Ano di sa panahon ng pandemya, day kita ready. Mas dakulan sa tuya pong pinagtatagamaan kan sa tuya pong pundo, sa tuya pong kwarta. Pero ini po kaypuhan. Kaypuhan ini mga tukawan ani para sa seguridad asin kaligtasan kan sa tuyang mga kakian. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong oras ni para mientras na pamamaaram. Digdi po sa programang 2D sa GB. Nangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Nangaran kapag iriba niya to dyan sa 2D Congressional Office. Oy, happy birthday pala dyan sa Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Ako nagantabay dyan si Eileen. Masiramon bagatabay dyan ang igado dyan sa Indo. Dahil mo na pagsabayan kilitsun kawali. Dahil na ako makapasiring dyan banggina. Pangaraman po ni Kuya Manny dyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal nagsasabing mapasainduan katuninungan in kagurang Param. Bye-bye. I love you so much. Namibidan sa Albay, inadaba kan banwaan sa mong Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa 2D Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sa Indung